Yaş haşhaşlı güneş çörek için bir karıştırma kabı içinde ılık su, süt ve kuru mayayı koyuyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Toz şeker ilave ediyoruz. Mayayı aktif hale getiriyoruz. Tuz, sıvı yağ koyuyoruz. Aldığı kadar un koyduktan sonra birazcık yoğuruyoruz. Yoğurup üzerini kapatıp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. İçi için ise yaş haşhaşı birazcık sıvı yağ ile açıyoruz. Daha sonra mayalanan hamurumuzu tezgaha alıyoruz. Biraz un serpiyoruz. 10 eşit parçaya bölüp 10 adet yuvarlak hamur elde ediyoruz. Ardından aralarına haşhaşlı ve sıvı yağlı karışımı sürerek kat kat 10 kat üst üste diziyoruz. Daha sonra ortasına bir yuvarlak koyuyoruz ve bıçakla ince üçgenler haline getiriyoruz. Ters yöne vuruyoruz. Üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımını sürüp 200 derecelik fırında nar gibi olana kadar pişirip servis yapıyoruz.